E khai, vawisun chu mi nung mi hnar an ta chu kan ngaituo suok rum rum a, lam tin ka ngaituo a. Pu James Jazote hla sak A Hlawm Taluo I Lengna ti hla kha ka ngaina chun vawisun chu thar takin ka ngaina angin a um a. A san chu hi hla hi ka ngai veng veng a. Kei khawm minute takin a mi thawk thar ang deuin ka hriet leiin vawisun chu a ngai hla pum zingin hlawm hlawm comments ka nei nuom a nih. Thu ṭha ṭek ṭek a nih. Ka hma ka sil ngam lul nawh. Aw di, ka hmangai em lei che an ti. Lai tak chu a pui rap rap a nih. Hmangaina leia mani hma khawm sil ngam ta lo ti hai dam chu hmangaina tawp khawk. Pathien hmangaina khawm hmang ti la sul bek bek naw thei ni e. Chuong khawp chu hmangaina a nih ti hi nunghak hai khawma ei hriet ngai a nih. Ei ngaizawng haiin mani hma khawm sil thei ta lo a, an mi hmangai ta chu. Chu chu ta la hre thiem naw hai chu chu bye bye a ni la nih. Chu chu ṭha ka ti khawp el. A hla thu ka ngai a, Pu James Jazote hin kan testimony hi an angin ka hriet lei hin ka ngaina thar an vawisun chu. Ngai zawm pei teh. Na chun la e. Nunghak hai ta chun na tak zet a nih. Na tak el a nih. I lawmna ding a ni phawt chun val dang mi pawmsan lem el rawh ti ang dam. Ṭawng el tam khawm a hawi tieng pang a nih. Amiruokchu hmangai taluo lei le lunginsiet taluo lei ti hi nunghak hai khawma ei hriet tlat a ngai a nih aw. Ṭha taluo. An ril ṭhek ṭhek, an ril ṭhek ṭhek. Kan run insung i bel ching pha, sira mi hnawl i tum awm si ti ang dam chu. Chu chu ni, nunghak hai khawm ei fimkhurna ding chu. Mi insung hre chieng loin ei va dil a, ei va nei a. An run insung ei bel ching pha, ei amsan tum nawk pei chu umzie um ta lo hieng chun. Ni lei chun fimkhur ding ni, fimkhur hle ding. A thu ṭhat lai zing hin fimkhur a ngai a. Chun khang kha um lo khawpa hmangaina hi inhlan tuo lo ṭulin ti hi poimaw tak zet, ei hriet poimaw tak zet.